Selamat datang kembali di Roomhat Channel. Terima kasih sudah klik video ini. Jika Anda sedang mencari obat flu disertai batuk, Anda berada di video yang tepat. Simak baik-baik video ini. Flu dan batuk bisa membuat Anda susah bernapas lega, tenggorokan gatal, hidung meler atau tersumbat, bersin-bersin, hingga mata yang terus berair. Meski memang bukan penyakit berbahaya, gejala flu yang tidak diobati bisa mengganggu aktivitas, bahkan menimbulkan komplikasi. Kabar baiknya, ada banyak pilihan obat flu alami, serta cara pengobatan sederhana yang bisa Anda coba di rumah. Apa sajakah obat flu dan batuk alami paling ampuh? Simak baik-baik videonya. Ini obat alami paling ampuh untuk mengobati flu dan batuk. Akar batang putri malu. Temulawak. Jahe. Kencur. Jeruk nipis. Madu. Caranya. Ambillah 3 batang akar putri malu. Lalu cuci bersih. Ambillah sepotong jahe, kencur, dan temulawak. Tumbuklah ketiga bahan tersebut. Campurkan akar putri malu, jahe, kencur dan temulawak ke dalam wadah. Tambahkan air bersih 2 gelas. Lalu, rebuslah bahan tersebut hingga mendidih. Kira-kira tinggal tersisa separuhnya. Lalu angkat, dan dinginkan. Setelah dingin, saringlah air rebusan bahan tersebut ke dalam gelas. Potong jeruk nipis menjadi 2. Bakarlah potongan jeruk nipis tersebut hingga layu. Lalu peraslah, dan campurlah ke dalam air rebusan tersebut. Tambahkan 2 sendok makan madu. Aduk hingga rata. Lalu, minum ramuan tersebut hingga habis 1 gelas. Aturan minum. 3 kali sehari. Pagi, siang, dan malam. Jaga kondisi tubuh agar tubuh tetap hangat. Mandi dengan air hangat. Dan selalu kompres wajah dan kening dengan air hangat. Silahkan dicoba. Semoga flu dan batuk segera sembuh. Terima kasih sudah menonton video ini. Semoga bermanfaat. Salam sehat.